Hastin lukurokno jotano khulumbaikha tamni hingke tini belekeno kha khamjangnai koktoma lai thangnai salo norok cherai khoroksani nukhna je Virat Debbarmani cherai bini umorongkha 4 bochor 4 mas kwbangma social media rogo rwlaimani nukhna omono nugui tini chini Buma Bodol hingjaknai rok town committee ni wngui TWF town committee ni wngui borok jibi Sakham Nogo phaiui Virat Debbarmani je Sakhamyano khnaui Bumani thanio je borongni mansa borok chuba phaika jibio phaiui hingke ang borokno bo paipli hambai maru tamni hingke borok omhai chugyani jorao belaikhano omhake je ganao chuba phaimani bagui tei kaisa belaikhano koktoma je khnakangke lukurok asukeno mukti klayano tamni hingke o Virat Debbarmani je bini bufa salo ki samung khlaiui horong gangke o jibi Sakham Nogo phaphaiui sadlano muru phaijajao hingke omhai asuk sugya jorao phari hingke jeng je mansuk jeng borokno kisa misa chuba layano bo tabuk jibi o saknai jagui tongo norok bo chubano musung khake jibi Sakham Nogo phaiui chuba phaimano jeng kokduk number boroni screen jeng regisinai kwbangma lukurok kokduk number mayani bagui borokno chubano musung phan chubai mayani bagui jeng tini borokni original kokduk number mankha jeng abono norokno screen rinai phadingke tini je chuba phainai town committee ni je TWF rok borok tama saka o jaga phai norok kisa khnai nadi madam nungle tama sanai do tini norok to o jaga o phai chuba phaima ba tini song Agartala committee Bodol yomi Buma Bodol ngoi je mamani sini srai bele kono kostong tong osrai botu tau seng drop si bini bobi shote tong khot bini bo tori logoi kaisa nok ni thong Buma bukane thong ni basanan dai somas ni sati haile basanan bini onek jora tong khosrai ni ai bagui seng osrai ni nugui bele khana seng khakangka gaje sukmo phado seng bonor nan musung kha ne seng ni phale jaka je sini sukmani abono je media to je loknai kaku ko khaganang ngo je sungko kharong maganang kakurong no konya musungo oba ke nai bongno suba phake nai bo bongni ka hamunga na wan sobo jo to lokurong no ko jo ta ba ke suba phanya ba je mansak chubana je mansak chubana ba bor ta bu jibi wa ta pa jibi o bono ang lokurong no sanam sungo bota bo thuna jora school thana jora borma thangya bogela ko soke ma tongo lokurong no chunga bono ang sanam sungo nor boti sa misa je ngase bongno kisa tuba sori ne ang bongno ta check koyo madam norok tini oro je Buma bai malai mani bisingo bini je tabuk sakna jagi tongmani rokhe bum hairok saka Buma serai to sebe no obisi hamne ko bo tangjang maya kabo ngai mai ro wa sai ne ya ko sonang da tongo ngai Buma bo ko sono ne jengno sai khanarika jengmo bokha duku nango ko sonango jeng je abane bono je sakwana sukku ne bono sukku ba so no ne thake mata madam norok tini tamni bagui jibi o phai sokbai ke sagari sangkai tini nongni media person no sangklai kena hambai mari wo nor suno tini oro logiri khimani bagui sangwi kaisa kali nogoni jarai bin hingkai Virat Debbarma bin babun Buma hingkai tamji Vikas Debbarma hingka osarai no bini khimani lama IMP khi thangyani bagui bono bohokti nolkai operation ma khakya ta bini operation motamoti success no ko gai to phano hamchudia ko bokru futi no kam ka saime ko le sungtini kisi sa bono boni samung jaga ba bini bithi kisa samung jaga ro phano jukthong hne sungborong no je chukti khayai chini doni hoite bo kisa misa thumoi te etra sungje phainai sungrong bo jotono kisa misa thumlai nai singkong kisi sa suba mung kaisa ka noron ki omo ki NGO da na bom hai madam sungkai mo NGO ya sungkai mo town committee TWF Buma Bodol TWF Buma Bodol ni Buma Bodol ni ngai sung phaibai mata getabung madam chini hasteo to kwbangma passion tongo hamia tongo ba borokno chubai tongo lukurok bo phia
oma chuba mungrogo baksa borok chini tibrasa bising tibrasa kha kheklaimani ba walaimani nugui tong oma hiron kana rok tam message nai medam abo tu salema hangkai belai kini sayan haima tongta tam jani karon kaisa biponi somoi rogo je chuba mani jani je chungmani kebo to হাজার সময় মায়া পড়ছে আছে লক্ষ বরক 10 টাকা 5 টাকা 100 কেবো মানাইবা হাজার সুবানাই দङ অবা হাকি সুবা মাউজারা রগ অবা হাই পরক সামানি বেলেকিন जाया क्लायो हंगाय दिनि छिनि मिडिया जे तिसानाय रग जे अ सामु खाय दंनाय रग बरक बो बखा थै थांनाय अबा हाके जदि कक साय दं हंगाय हे दिबा इ आबन बागे आबा हाय सायावय जों जतन थानजागाय पालबाक सांगाय जतन अबा हाके ते बसकांगो कुसोगो जों गानानि बागै इको आं लोगरनो अबनो चोबाता आबा हाके उल्टि हामेरता सालायदों जे मानसा बसकांगो जे मानसा जों बसकांगो अमदिखेनो चोबाय थांलायनाय कारण रां करिनि बागै सिनि बरक थांनानै दंफाङा जेबो थैमा थाङो रां फैसा करिनि बागै अबा हाय जरा रगो जों चोबाय मांखांगाय कायसा बावनि बिनि लांमा बांचि थांमानि आबो ब्लेके काहामिया दिबा याबन बागै आं जतनो न साना मोसंगो सिनि लोगरनो बसकांगो तेबो अबा हायके जतन चोबाय फायि जतन आगो फायि जतन चोबालाय ताकेसनो अमदिखेनो माया नांलायनाय हाकेनो सं दंलायनो नांताय आबोनो तां अबोनो लोगरनो अबोनो हां गोजारो आं आसन हां Buma nongnya tambah kami foto juga apa ani bisa Cemeda nini cerani mungkin tamu Virat de Buma Virat Debbarma gini umur rok bosan kena 4 bosor tabu ki o jaga jibio sak najak tongmani doktor oke bom hai saka kaham nong kan susto hamnai na tini norokno lukurok je chubai tongmani nang kata mo kok kesarne lukurok corona jauh tono no coba mumbai no ani bisa tini timen sai to coba mumbai no ani bisa tini hami bacanan jadi no hamba ya pula